kehai, adunthu ilitum kachinghon nai, Central Committee along President Sir J.I. Kathar IAS retired, lapen General Secretary Professor Sarthe Rongphar kehai pen chenglok, Central Committee Vice President Rajesh Kishore kehai pen chenglok kadokave APHLC klemrap pen damrap pen akorte ingjir do-an aphan nangke APHLC akachesong akardom nanglitum aphan pipijirlo. Kardom. Ilitum Karbi atum mate inglong aso atum don anta ron kachedan pu alamthe chini vangvelang. Kopi apotsi ron kachedan nangkok, ron kachedan apor non nangkelelo. Kopi apotsi itum ron kachedan nangkok pulote, ilitum adet alongri, ilitum alongle phelang, ilitum kadokave achor asomar kacheraikomji aphan pulote, non la vote kejok, election ahut pensi itum chiniji, nangli jongsi, keche kepe, lapen kadokave angton pen kevang nangkelut pan atum pen jongsi pajir podung pulote, nangli non anta nangli chor, nangli somar, nangli hem, nangli rit, lapen nangli longle phelang cheraikomji aphan ning hanghelang. Lasi korte ingjir atum, pini ladak Borjan ahavar, Singhason ahavar, la ase kethe pen karjulong atum an setame, jongsi nesomar aphan chinghonduk, nesomar aphan chinghonduk, nehem nerit nelongle phelang aphan chinghonduk pulote, nanglitum non kevangji apor ahut abangke, ilitum thekser abang aphansi itum Parliament along chotoidun nangji, Parliament along toidunsi, ilitum apharman kam epeklem pidunji aphan, haladak ilitum toidun pen, ilitum aphan kam epeklem pidun nangji. Lasi ilitum non ingvailo, Karbi Anglong along angbong pen kethek muchot, lapen kadokave kachini muchot, lapen constitution aron an kachini ke, ilitum asar J.I. Kathar anchot lo pu pensi, nelitum kadokave lang-et pensi, ilitum non apor MP election ahut abangke, ilitum asar J.I. Kathar aphansi MP election chotoidun nangpo pusi, ilitum party pen tame decision enponlo. Lapen ilitum kadokave tame, BJP along dobom akorte ingjir tame, Congress along dobom akorte ingjir atum tame, hem dobom akorte ingjir atum tame, nanglitum ta mathatha, la kadokave kedamtang an ningkan 70 ilitum kethekthe a-leaders, kethekthe asongja aphan ilitum Delhi rongsopi chotoidun amat, ilitum kechini theklong non, kadokave BJP along tame, radio si hangdun rong, train si hangdun rong, lason a-leader ke nangnelo korte ingjir atum, sok kerot atum, sok kepalun atum, hem dokok atum, hem tonlun atum, lapen kadokave tovar damvoi atum anta nanglitum mathatha. Lasi la radio pen kehangdun chot MP, train pasang thap MP, lapen national pen kachotoidun MP, lahai kepaman kantung atum ke ale avelo, ilitum kedamtang an ilitum theklonglo, lapen chechak dorlo. Lasi non kevangji lang arni an abangke, ilitum non phongphong a-election abangke ilitum asar J.I. Kathar aphan itum Delhi rongsopi along toidun pen, ilitum apharman lam paningjedun nang. Choi kedi? Pahai nama? J.I. Kathar pahai nama? J.I. Kathar pahai nama? APHLC pahai nama? Theklongri cheraikom nama? Edet longri cheraikom nama? Sixth Schedule pangthang nama? Kardom. Chorolo. Nelitum a-treasurer central lapen ke mate kene LA secretary pen ajok ta nelitum mesen nelitum aphan ning parong lapen ahok alam kethan apotsi, aphan choro parpiklo. Lasi non abangke lam acho mokha le arjunang, nelitum law secretary Samson Teron, alangli aphansi apor pilo.